Rongkhang alongri arlo Doloni ahavar along rong kachethak alam ki keklang aputhak Ronghang Rongbong Karbi Recho atum pen kangsaidun kapado. Rongkhang alongri arlo Doloni Teron arong sarbarim aphan birta pipepin pen Kro arong rong asar achom kache-edet aputhak rong arat Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho atum pen kangsaidun kapado. Kedamtang Jakhong achiklo malom pen Rongkhang alongri arlo mate Habepi Chongkhili arongli arlo Bronson Teron kethirklong arong along Bronson Kro abang rong kethak chunji pu kabor-ipon along kedamtang niphai 23 arni puthot Ronghang Rongbong along Karbi Recho pinpo atum pen chingvaipon padosi Karbi Recho lapen pinpo atum aron pathikpondetlo. Recho pinpo atum kacheparaipon alamthe tokjir pen paklangponlo. Laso atokjir alo along kejongpon lake longri 12 lapen mei 12 along ta Kro arong achom amethang lapen amekar ta chodengdun longlelo. Longri arlo chorung cherek anta longri habe atum rum longlelo. Athema habe pinpo atum alam patepeksi rong asar kachebat bor-i apot chojun choku lapen bisar kindar anta Kro arong amethang cheparpu plang nangpo pusi Karbi Recho pinpo atum pen cheparaipon. Lapen monongphi pusitame longri habe atum ahok akangsai pipon pela longri arlo kangsamjinji aphan pachiniponlo. Lapen tangka pensi bisar aron kapathupo alam kelet kelat pen kopine alam klangham pulote longri habe atum adai che nangpo pusi Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho pinpo atum pen tokjir alo along pen pachiniponsi rong kachethak alam abangke angdung kitilo lapen monongphi pusitame pupu asarthe atum ta lam chepale longle pusi Recho pen mei along lamthe pangdakponlo. Halapu Synod meji ahin pen ta kacheparaipon tang alam rai anke tengpon thipsi tokjir alo along Karbi Recho pinpo atum an sitame ridak chipiponsi pini pen la Doloni ahavar arong kachethak alam abangke angdung kitilo pusi nangpachinidun. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Sita Terang Gaonbura, Terang Gaonbura lo, Kro Gaonbura, laso alam athe abangke nelitum ke la pini longri 12 siti pen nangpo lapen ke. La isonvet alam abangke dak Ronghang Rongbong ke vang nangnelo aru than un dek thela. Lasi nelitum ke la pi pumar anam baru dan nang bang pi kan nelitum lasi. Pini nanglitum kachingvai alo kapethik tang alo doji ma? Oh, alo ta do lahelo. Ni cheparaipon. Kini kapele ya siti ta la. Oh, labangso sar kachithi aphuthak alamthe nelitum Ronghang Rongbong rong arak along labangso alamthe nangli ronglo, lasi nelitum iphoi phoi ni hui chingvai chingsailo, lasi non kedamtang phre niphai tarik 23 nelitum laso cheparaipon alo anam pharo lapen Lindok Bangpi pen cheparaiponsi labangso asar achithi alamthe abangke nelitum ke non ephrang ke Kro Gaonbura le vang seta nelitum odun thekthelo lapen Teron Gaonbura sarbarim abang le vang seta odun thekthelo, lasi badu habe atum, longri habe atum seta laso abangke langpon pame nangpo, kerung kerek lapen van aphan ta pipon pere nangpo pusi neli Synod meji ahin pen, Inglai meji ahin pen ta ningjedunlo, lasi neli lamthe ingtonkoklo.